Ӕнусы дӕргъы газеты коллективы куыстой ӕмӕ ирон аив дзырдӕн номгӕнӕг уыдысты нӕ интеллигенцийы номдзыд ӕмӕ зынгӕдӕр адӕймӕгтӕ. Уыдонӕй бирӕтӕ сӕ фыццаг къахдзӕфтӕ публицистикӕйы сарӕзтой Хурзӕринӕ ӕмӕ газет ссис сӕ зӕрдӕйӕн ӕввахс. Ахӕм фӕндагыл рацыд газеты бӕрнон нымӕрдары хӕдивӕг Гуыцмӕзты Евелина дӕр. Уый фӕндзай азӕй фылдӕры размӕ ӕрбакъахдзӕф кодта Хурзӕрины редакцимӕ ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ цард ӕнгом сбаста газетимӕ. Нӕ газетыл хӕст кӕны 100 азы. Мӕ хъусы 100 азӕй ӕрдӕг ӕнусӕй фылдӕр кусын редакцийы. Хӕрз чысыл ӕрбахаудта редакцимӕ, куыддӕр институтмӕ скъола фӕуыны фӕстӕ институтмӕ бацыдтӕн, изӕры хъӕд, мӕ уӕд-иу изӕры хъӕд уыдис ахӕм. Ӕмӕ мӕ хъуыдис, хъуамӕ кусгӕ кодтаин, нӕ уагътой, нӕ, хъуамӕ дам куы нӕ кусай, уӕд та изӕры хатт нӕ уагътой. Мӕ мӕ фыдыфсымӕр ам куыста, мӕ мӕ ӕрбакодта. Ӕмӕ райдыдтон ам кусын, ӕрмӕстдӕр афтӕ, цӕмӕй мын справка радтой мӕ ацыдаин сты. Ӕмӕ ахӕм коллективмӕ ӕрбахаудтӕн, ахӕм коллективмӕ ӕрбахаудтӕн, мӕ ма цы абон дӕр фӕмысын байдайын. Афтӕ мӕ рӕвдыдтой, афтӕ мӕ рӕвдыдтой, мӕнӕ гыццыл чызг, мӕнӕ гыццыл чызг, мӕ лӕгӕй усӕй мыл цин кодтой. Мӕ баззадтӕн абоны онг ам кусгӕ. Гуыцмӕзты Евелина куыд зӕгъы, афтӕмӕй советон дуджы газеты кусджытыл уыд стырдӕр бӕрндзинад, уымӕн ӕмӕ сӕйраджыдӕр мыхуыры органтӕй цыд адӕммӕ информаци. Ахӕм дисциплинӕ уыди куысты мӕ нӕ зонын. Ӕнгом коллектив, ӕнгом коллектив. Цымӕ мӕнӕ иу бинонтӕ уыдысты афтӕ. Мӕ корректорӕй куыстон, уӕд корректоры куыст тынг зын уыди. Тынг рӕгмӕ-иу баззадыстӕм, ӕртыгай сахаттӕм, дыгай сахаттӕм. Иуӕй-иу хатт та-иу сбон кодтам, ам сбон кодтам-иу. Мӕ-иу райсом куы рбабони, уӕд-иу фӕсайсыдыстӕм нӕ куыстӕй мӕ. Загътон, сон нал ссӕудзӕн мӕ куыстмӕ, афтӕ-иу бафӕлладтӕн. Фӕлӕ та-иу куы ахъуыды кодтон, уыцы дзӕбӕх адӕмон стӕгмӕ куыннӕ хъуамӕ ссӕуон. Мӕ баззадтӕн, афтӕмӕй абоны онг ацы коллективы. Мӕ сӕ тынг райгонд дӕн. Херыны коллектив дӕр нӕм дзӕбӕх у, тынг дзӕбӕх. Гуыцмӕзты Эвелина йе мкусджытӕн у уарзон адӕймаг, аргъ ын кӕнынц йӕ адӕймагдзинад ӕмӕ йӕ профессионалдзинады тыххӕй. Тынг дзӕбӕх адӕм нӕм кусы. Тынг бирӕ, бирӕ сӕ зӕрдӕтӕ мӕ сӕ уд мӕ сӕ царды зынгӕ хай газетӕн чи радта, сӕ фылдӕр ахӕмтӕ сты. Иуӕй-иутӕ та йӕм бынтон ӕвзонгӕй ӕрбацыдысты. Зӕгъӕм, Гуыцмӕзты Эвелин ӕвддӕсаздзыдӕй корректорӕй кусын райдыдта. Ӕвддӕсаздзыд чызг мӕ хеуӕдӕй фӕстӕмӕ абоны онг рацыдис 60 азмӕ ӕввахс. Ӕмӕ иууылдӕр сӕ радта Хурзӕринӕн. Уый тыххӕй йын уӕлдай кад кӕнӕм. Нырма йӕм ис тыхтӕ дӕр, йӕ зонындзинӕдтӕ стыр сты, ӕмӕ йын тынг стыр аргъ кӕнӕм. Эвелина банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны мыхуыры органтӕ рацыдысты зын фӕндӕгтыл, фӕлӕ бабыхстам алцӕмӕн дӕр, кӕрӕдзимӕ аудгӕ ахаст кӕй дардтам, уый фӕрцы. 100 азы цы хӕстинӕ газетыл мӕ чи аивгъуыдта, уыдонон бӕстӕ дзӕбӕх уӕд, уыдон дӕр цин кӕнӕт мӕн афтӕ уӕззау куыст, мӕ зӕрдиаг куыст кодтой мӕ мӕ сӕ уарзон газетыл 100 азы цы хӕстимӕ сӕм фехъусӕд. Мӕ кӕм сты, уым хорз уӕд. Херыны коллективӕн та мӕ фӕнды, мӕ цӕст фӕнды зӕгъын, цӕмӕй уӕды коллектив абаргӕимӕ фӕстӕдӕр ма уой, фӕлӕ сӕ зӕрдӕ сӕ куыстмӕ ма лӕггад кӕной ирон аив зӕрдӕ. Иу хъуыддаг ма мӕ фӕнды зӕгъын. Цы ирон хӕдзар у мӕ ирон газет чи нӕ иса, ӕви ацы иу газет нӕм сӕумӕ куыннӕ хъуамӕ исай, уыцы газетмӕ куыннӕ хъуамӕ цин кӕнай, бакӕсай, ай ирон адӕм сты ӕмӕ ирон газет куыннӕ иса, уӕд Мӕ мӕнӕ газеткӕсджытӕн дӕр хорздзинӕдтӕ фӕнды. Хуыцау нын уый ацамонд раттӕд мӕ хос иуылдӕр нӕ газет цы рафыссой мӕ шингӕнгӕ цы кӕсой, уыдон цӕуӕд мӕ сӕ хорз нӕ газетӕ цӕуӕд. Чысылӕй фӕстӕмӕ уарзы мадӕлон ӕвзаг, аудыныл ӕмӕ архайын йӕ парахат кӕныныл, зӕгъы Эвелинӕйы ӕвзонг коллегӕтӕй сӕ иу информаци ӕмӕ фыстӕджыты хайады уацхӕссӕг Кокайты Зӕринӕ. Уый ацы газеты редакцийы кусы 2010 азӕй. Кӕны фӕстӕ ахуыр кӕнын райдыдтон нӕхи паддзахадон университеты журналистикӕйы факультеты. Мӕ факультет фӕны фӕстӕ уайтагъддӕр кусын райдыдтон нӕхи радио Иры. Уым бирӕ нӕ куыстон, бӕрцӕй иу цалдӕр мӕйы. Мӕ стӕй уый фӕстӕ кусын райдыдтон газет Хурзӕрин-ы. Уый уыдис 2010 аз. Октябры мӕ тынг бахъуыды кодтон, 11-ӕм бон уыди. Уӕд редактор уыдис Гӕбӕраты Юрий. Мӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ кусын газет Хурзӕрин-ы. Ирон ӕвзаг, мадӕлон ӕвзаг скъолайы дӕр тынг уарзтон. Уый фӕстӕ мын тынг баххуыс кодта стӕй журналистикӕйы факультет дӕр. Мӕ кӕсӕгӕнӕ мӕ дарддӕр фӕндаг дӕр акодтон мӕ мадӕлон ӕвзагимӕ. Ӕрыгон журналист куыстмӕ йӕ ӕнувыд ахаст, тырнындзинад ӕмӕ ӕндӕр раппӕлинаг миниуджыты фӕрцы бацахста йӕ бынат Хурзӕрины стыр ӕмӕ ӕнгом коллективы хсӕн. Ссис уарзон ӕмкусӕг газеты кусджытӕн. Хорзӕй дарддӕр адӕймаг дзы ницы зӕгъдзӕнис. Куыд кӕстӕр, афтӕ бафӕзминаг у йӕ ахастӕй дӕр, йе гъдауӕй. Куыддӕр йӕ институт фӕци, афтӕ кусынмӕ нӕм ӕрбацыдис, коллективӕй хорзӕй айста, алчидӕр ӕй бауарзта мӕнмӕ гӕсгӕ. Кусынмӕ куы ӕрбацыдтӕн, уӕд Заринӕйы хом ӕрбаййӕфтон кусгӕйӕ. Мӕ куыд коллегӕ, афтӕ у, тынг хорз коллегӕ. Куысты фӕдыл ӕм истӕй тыххӕй куы бахатын, уӕд никуы фӕзивӕг кӕны баххуыс кӕнын, бацамонын, зӕгъӕм, цыдӕр нӕ зонын, уӕд. Мӕ куыд адӕймаг та у, ӕрмӕст мӕ коллегӕ нӕ, фӕлӕ у мӕ зӕрдӕн адджын адӕймаг, мӕ хӕлар. Рӕстӕгы цыдимӕ Кокайты Зӕринӕн фӕзынд йӕхи ӕнӕбафӕзмынгӕ стиль. Алкӕцы хъуыддаджы ӕнтыст дӕр баст у хорз командон куыстимӕ, ӕмӕ мӕ чысыл ӕнтыстытӕ дӕр баст сты сӕйраджыдӕр мӕ коллективимӕ, банысан кодта Зӕринӕ. Дзургӕ дӕр кӕнӕм, мӕ нӕ хъуыды дӕр фылдӕр у ирон ӕвзагыл. Мӕнӕн кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы дӕр тынг бирӕ ххуыс у нӕ куысты дӕр. Уацхӕсджыты хсӕн нымадтӕн куыд кӕстӕр уацхӕссӕгыл, афтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ 13 азы кусӕн Хурзӕринӕмӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ тынг бирӕ фӕлтӕрддзинад райстон хистӕр фӕлтӕрӕй дӕр. Ныхас дӕр ыл нӕй. Тынг адджын мын сты, куыд мӕ бинонтӕ, афтӕ. Фӕнды мӕ, цӕмӕй мадджын коллективимӕ дарддӕр дӕр ӕмуд уӕм. Мӕ дарддӕр дӕр нӕ бон куыд у, афтӕ информаци хӕццӕ кӕнӕм нӕ уарзон ирон адӕммӕ. Нӕ бон куыд у, афтӕ. Январы нӕ газетыл сӕххӕст и 100 азы. Тынг стыр бӕрӕгбон у нӕ газетӕн. Мӕмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕн дӕр, ирон адӕмӕн. Мӕ коллегӕтӕн мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын фидар ӕнӕниздзинад, дарддӕр ӕнтыстытӕ. Заринӕйы аивадон зӕрдӕахаст раргом ӕндӕр фадыджы дӕр. Уый алыхуызон ӕрмӕджытӕй аразы декоративон нывтӕ, дидинджыты композицитӕ, вазӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕмтӕ. Тыбылты Эльвирӕ, Остъаты Зауыр, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон».